เรามีเป้าหมายเดียวก็คือหาข้าวซอยไทยให้กับคนทั่วโลกรู้จักค่ะข้าวซอยเส้นส่วนเหนือน่องลายข้าวซอยไก่ปิ้งหมูตุ๋นข้าวซอยผัดแห้ง lobster ค่ะ Khao Soi usually is with the beef or chicken. I've never had Khao Soi with seafood. ครั้งแรกนะที่เข้าใจจริงๆเริ่มเข้าใจจริงๆว่าแบบข้าวซอยต้องแบบทานอย่างนี้เพราะอะไรHello everyone and welcome back on the Chef's Food Tour. So I saw an episode of Kwa Ban Pai where I saw Enoch, he went to this Khao So-i Restaurant that looks really good, and I saw that kind of like a passion as well as the attention to detail that the owner, who used to be a sushi chef in America, but now back in Thailand, he's actually trying to bring elevated Khao Soi to the international market. And when I called Enoch told me we don't have to go all the way to Chiang Mai anymore because now they have an outlet, a new branch in Silom, Bangkok. Let's go check it out. สวัสดีครับเป็นร้านข้าวซอยใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นร้านข้าวซอยค่ะแต่ว่าชื่อข้าวโซอินี่มาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะคือคนญี่ปุ่นเขาจะชอบเรียกข้าวซอยว่าข้าวโซยภาษาอย่างญี่ปุ่นคอนเซปต์ก็จะเป็นของข้าวซอยก็จะเป็นแบบเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันไหมครับข้าวซอยไทยสไตล์ญี่ปุ่นค่ะใช่จะเสิร์ฟเซตเหมือนญี่ปุ่นเลยสาขานี้จะเหมือนที่เชียงใหม่ไหมครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างบนได้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปทานด้วยค่ะได้ครับอาหารเยอะมากเลยครับคุณบีมช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับก็คือถ้าเป็นอย่างเมนูเกี๊ยวนึ่ง4 ซอสตัวนี้นะคะจะเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของร้านเราเลยที่ใครมาทุกโต๊ะที่อยากให้สั่งมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นเกี๊ยวไส้หมูเน้นๆทางร้านเราทำสดแล้วก็ปั้นใหม่เองทุกวันเลยค่ะอันนี้ก็อยากให้ลองชิมมากๆเลยนะคะ The technique of doing like nice dumplings is for the filling you actually have to like smash it until the air bubbles are all out, and then you wrap it. So when you steam it or when you boil it, there will be that kind of like springiness to the filling. How are you think? มาโหแบบเด้งมากจานต่อไปนะคะก็จะเป็นเต้าหู้ทอดค่ะแต่เขาอยากให้เต้าหู้ออกมาเป็นแบบนี้ก็เลยขอโรงงานเต้าหู้ผลิตให้เราเป็นสูตรแบบนี้สูตรเฉพาะของทางร้านเลยเพราะว่าถ้าอยากกินต้องร้านนี้เท่านั้นต้องร้านนี้เท่านั้นเลยค่ะ texture แบบพิเศษมาก The texture actually doesn't even taste like tofu. It tastes like fish cake. So it's still soy based, but like a fish cake texture. แต่อันนี้เป็นเต้าหู้ใช่ไหมก็คือไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีปลาไม่มีอาหารทะเลใช่ไหมครับใช่ค่ะทำยังไงอ่ะโอเค secret ของร้านนี้โอเคได้เดี๋ยวผมไปศึกษาผมก็อยากขายที่ร้าน So we're done with the appetizers. Let's move on to the Khao Soi. ก็ดูแบบข้าวซอยร้านนี้แบบ presentation ทั้งหมดนะไม่ได้ดูเหมือนข้าวซอยไทยเลย I really like the wooden thing. Look very chic, very neat and tidy. It's like a set all together. If you have like normal Khao Soi, they just everything together. Normally the crispy noodles are on the noodle in the noodle bowl itself. But for this, everything is separated. Very Japanese style.จานแรกนะคะอยากให้ลองชิมถาดนี้ก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นข้าวซอยเส้นส่วนเหนือน่องลายแล้วก็ท็อปปิ้งตัวเนื้อใบพายค่ะน่องลายของเรานี่จะตุ๋นมานานหลายชั่วโมงเลยตุ๋นแบบไม่ต่ำกว่า16ชั่วโมงเลยค่ะตัวนี้นะคะน่องลายเป็นของไทยที่เป็นใบพายก็จะเป็นเนื้อของชาโลเล่ผสมเขาเรียกว่าเป็น Thai French ใช่ไหมครับโอเคน่องลาย basically is the beef shank. Okay, so a lot of people use this is always braised. So this is braised for many hours. Let's just try this first. Super tender ต้องกินอย่างนี้ใช่ไหมใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ต้องมีจะมีเครื่องเคียงด้วยแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมใช่Okay, so for those who don't know, Khao Soi should be eaten this way, not like separately. This should be eaten in the whole bowl with the sauce and the gravy all together. So they give us a bit of coconut milk as well for that extra creaminess. Lime juice. So this is chili flakes. แล้วก็คลุกมาโอเคเนาะแค่คิดนะ
เหงื่อแตกแล้วยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้ชิมเลย we have some of the preserved vegetables. We have like this is the chop up roll and then the noodles, both the crispy noodles and the blanch noodles. If you look at the khao soi over here, it's different from the very watery kind, like a soup kind. This is a more concentrated, a thicker version. The khao soi gravy is actually more of like a sauce than a soup. So the taste actually, the gravy just coats the noodles very nice. This is the beef shank.ข้าวซอยไก่ปิ้งหมูตุ๋นตัวนี้เลยนะคะ ข้าวซอยทั่วไปนะคะจะเป็นข้าวซอยไก่แบบน่องไก่ใช่แต่ของเรานี่ใช้ส่วนสะโพกค่ะแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเพื่อที่จะทานง่าย So chicken khao soi usually is served with the drumstick, so it has the bones and everything. Usually sometimes you have to use your hand to actually eat, but for this they are using the boneless thigh. So this is basically the chicken boneless thigh, which is torched as well. So it adds like a additional like layer of flavor. You can see that the skin is torched. So I like the variation that everything has like two different kind of protein. Like just like the other one, we have one braised beef and another one that is torched. The thought process of this is taking like northern Thai street food to elevate to like a restaurant level. So I think what I'm seeing from all the dishes here is that it's elevating khao soi to like an international level.กุ้งท็อปปิ้งกับหอยเชลล์ค่ะตัวนี้ไม่เคยกินข้าวซอยกับอาหารทะเลนะข้าวซอย usually is with the beef or chicken. I've never had ข้าวซอย with seafood. อันนี้อยากให้ลองทานแบบทานแยกกับตัวเครื่องเคียงตอนทานร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรายังไม่ผสมเครื่องเคียงมันจะทำให้ความร้อนอยู่ได้นานขึ้นด้วยอ๋อโอเคได้ครับ So this is ข้าวซอย with scallops and shrimp and there's some like shrimp eggs as well on top. Shrimp shell. The sweet and like salty, briny kind of taste from the seafood. It's nice. This is without putting anything at all, just eating it pure. So basically, if you have all these, if you just have with the noodles, the flavor is really, really nice, but it lacks the texture. So I understand why you have to add, you know, like the pickles, the shallots, you know, because the shallots, the pickles gives like different kind of textures. You know, like a crunchy, crispy kind of texture, and then as well as the crispy noodles, which just adds a texture. So the coconut milk sometimes gets really very like gelat. So you have like the lime to actually wash it down as well to balance it as well. วันนี้แบบเป็นครั้งแรกนะที่เข้าใจจริงๆเริ่มเข้าใจจริงๆว่าแบบข้าวซอยต้องแบบทานอย่างนี้เพราะอะไร Thai cuisine, like every dish, you know, it always seems very simple, but it always comes with like a side plate of vegetables or some other condiment. Actually, everything is very, very thought in detail. It's just that a lot of times when we have it, we don't think of it. I think for someone who wants to like have something lighter, you know, you can choose the seafood version. อย่างตัวเมนูนี้นะคะเป็นข้าวซอยผัดแห้ง lobster ค่ะก็เป็นผัดแห้งราคาเท่าไหร่ครับ599ค่ะโอ้ไม่แพงเลย Yeah, usually if you get something with like a whole lobster tail, it will be about like at least 1,000 baht. But this is only 599 baht, about 600 baht. Oh, and table side service as well. So what they're doing now is actually they are burning the lobster shell. So the flavor or the aroma of the lobster shell, the crustacean flavor, actually infuses with the meat of the lobster tail. So this is actually the very first time that I'm having like dry khao soi, you know, and I've never come across dry khao soi before. So this is very similar to, I mean, just looking at that presentation, for me, this looks like very similar to like a yakisoba, but without it's not with the dark sauce, it's actually with the khao soi gravy. Dry khao soi for the first time. The flavor is more intense because I guess when you do like a dry stir fry, the sauce
actually caramelizes, so you get that more, intense flavor instead of having it just like a gravy. แต่อร่อยนะเป็นแบบครั้งแรกแต่ชอบเลย You look at the lobster that you're getting. I think even if it's like 800 to 1,000 baht, it's worth paying. And then the meat, you look at the meat is still like juicy and tender. Perfectly cooked, really. Just perfectly cooked. No. อร่อยมันแบบ basically even though it's like a northern Thai dish where in the north of Thai you don't have any sea, don't have any beaches, but in Khao Soi it actually lets you realize that Khao Soi can actually be paired with seafood as well, and really, really well. มาเลยค่ะแล้วนี่ก็ไฮไลท์ของเราที่มีเฉพาะสาขานี้สาขาเดียวเป็นข้าวซอยเนื้ออิวาเตะ F1 ค่ะ So actually for Khao Soi, this is the second outlet. The first outlet was actually in Chiang Mai. So because Khao Soi is a northern Thai dish, this is the second outlet which is in Bangkok. Silom is somewhere around Silom, and this menu is exclusively for this outlet only. So you can't find it in Chiang Mai. Oh, this is a Khao Soi restaurant, but now the experience that we're having is like we're in like a fine dining steakhouse. With tableside service, like doing the torching of the beef right in front of you. Wow. อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับเป็นวากิวอิวาเตะ F1 ค่ะIwate F1. F1 basically for Japanese Wagyu is sort of like the grading. So you have like F1, A3, A4, A5. F1 has more body. It's less fatty, but the flavor is slightly stronger than like A3, A4, A5. ต้องชิมกับนี่ไข่กุ้งด้วยI understand why it's using F1 instead of like the A4, A5. Because A4, A5 is fatty, the taste of the Khao Soi may actually overpower the Wagyu. But for this one, it's just delicious. อร่อยเลยอร่อยเลยคือเรามีเป้าหมายเดียวก็คือพาข้าวซอยไทยให้กับคนทั่วโลกรู้จักค่ะใช่โดยเฉพาะข้าวซอยนี้ของเราเลยของภาคเหนือแต่จริงๆแล้วข้าวซอยเป็นเมนูหนึ่งของประเทศไทยนะที่ทั่วโลกน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะทั่วโลกอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสตรีทฟู้ดอย่างเดียวราเมนหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวจีนตั้งแต่แรกก็เป็นสตรีทฟู้ดแต่ทำไมตอนนี้ฮ่องกงมีแบบบะหมี่เกี๊ยวที่แบบมีมิชลินแบบดังมากมีคนต่อคิวแล้วก็ขายแบบเป็นแฟรนไชส์ทั่วโลกเป็นเพราะว่ามีคนน่ะที่เป็นเชฟหรือว่าเป็นเจ้าของร้านมีมิชชั่นแบบนี้ที่จะแบบยกระดับให้เป็นแบบอินเตอร์เป็นร้านอาหารที่มันแบบทุกคนรู้จักก็จริงแต่ทุกคนรู้จักที่เป็นแบบอาหารที่แบบมีประณีตหน่อยไม่ได้แค่เป็นแบบลวกอย่างนี้แบบขายต้องขายถูก60 บาท80 บาทอย่างนี้แต่ก็จะผสมกับพวกวัตถุดิบที่คุณภาพดีนะครับเข้าใจแต่วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้เรามีโอกาสมาทานข้าวซอยอร่อยๆที่แบบยกระดับจริงๆเป็นแบบพวกข้าวซอยที่เป็นเลเวลของ international gourmet จริงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นมันยกระดับจากพวก original ที่เป็นแบบ street food หรือว่าจะเป็นแบบ traditional dish ที่เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวชามนึงอย่างเงี้ยที่เป็นแบบร้านอาหารที่มีแห้งด้วยมีพวกแบบวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีด้วยนะครับ So for anyone who wants to try a Khao Soi experience that you never had before, you can try at Khao So-i. Okay, there's a location in Chiang Mai as well, which is the original shop where they started out. Or if you're in Bangkok, it's here in around Silom. For anyone who wants to find out the exact location, please look in the description below. And don't forget, a chef food tour not only takes you for the food, but to find out Thai stories and culture as well. So please remember to subscribe, and I'll see you. Bye bye.